Is mise Calum MacIlleathain agus bidh mi a' snàmh a-muigh. Bidh mi a' siubhal mun cuairt a' coimhead airson na h-àiteachan as fheàrr. Ge bith dè an t-àm dhen bhliadhna, feumaidh mi snàmh. Dhan uisge. Nise, ma tha thu a' snàmh a-muigh ann an Alba airson a' chiad uair, seo àite air leth tòiseachadh. Tha mi air Abhainn Gharraidh aig Leum an t-Saighdeir faisg air Coille Chnagaidh, agus abair àite. Bidh daoine a' sgrìobhadh mu dheidhinn air loidhne, ann an leabhraichean, 's tha mi fhìn a' dol a dhol a shnàmh. Ach mus tèid mi a-staigh, tha mi a' dol a thoirt sùil mun cuairt gus dèanamh cinnteach gu bheil e sàbhailte. Bidh mi a' beachdachadh air mar a tha an aimsir. Uill, tha e caran grod an-diugh, ach cha chuir sin dragh ormsa. A bheil creagan no geugan am falach san uisge? A bheil na clachan sleamhainn? A bheil an t-uisge ag èirigh? A bheil crogaill san sgìre seo? Ach mura h-eil thu cinnteach gu bheil e sàbhailte, dìreach thalla a dh'àiteigin eile. Nise, àm airson beagan eachdraidh dhuibh. 1689, tha saighdear an riaghaltais, Dòmhnall MacMheathain, a' teicheadh agus feachdan Seumasach às a dhèidh. Tron choille, thug e a chasan leis. Ach gu h-obann, thàinig e air abhainn. Agus dè rinn e? An do ghèill e? An tug e aodach dheth gus snàmh? Soldier's Leap. Dè tha sibh a' smaointinn a rinn e? Chan e leum tarsainn ach snàmh as fheàrr leamsa ge-tà. Agus air a' chuspair sin, tha an t-àm ann a-rithist airson neoprene. Chan eil faireachdainn nas fheàrr air an t-saoghal. Nuair a tha mi a' faighinn a-steach dhan uisge, 's e 's dòcha a' chiad 90 diog a tha cudromach, 's mi a' bualadh uisge air m' aodann agus dìreach a' dèanamh cinnteach gu bheil mi cleachdte ri cho fuar 's a tha e. Ah, abair dòigh dùsgadh sa mhadainn. Tha an t-uisge a' dòrtadh às na speuran cuideachd, ach nuair a tha thu a' snàmh, dè an diofar? Ma tha thu fliuch, tha thu fliuch. Uill, tha an uisge an-diugh, tha e cho fuar ris an fhaoilidhean agus is beagan dìonach oirnn, 's ann a tha mòran den uisge seo a' tighinn far sneachd a tha a' laghadh anns na beanntan. Agus ged a tha e air leth fuar, chan eil sin a' ciallachadh nach eil an snàmh a' còrdadh rium. Gach turas a tha mi a' snàmh an àiteigin, gabhaidh mi an cothrom coimhead mun cuairt air an àite. Ma tha allt ann, cò às a tha e a' tighinn? Ma tha eas ann, dè th' aig a' mhullach? Ma tha creagan inntinneach ann, leumaidh mi a-steach. Chan urrainn dhomh a bhith ro fhada tioram air tìr, fhios agad. 'S e aon rud a bhith gu math faiceallach airson ann an abhainn coimhead far a bheil an t-uisge a' gluasad gu math luath, oir mura h-eil mi faiceallach, thèid mo sguabadh air falbh gu sgiobalta. Agus na thachradh sin, cha bhiodh sreath a dhà de Dhan Uisge againn an uair sin, am biodh? Tha am pìos seo dhen abhainn ceart gu leòr, tha glè mhath airson snàmh, ach 's e mise a' feuchainn an eas sin a ruigsinn. Tha Abhainn Gharraidh a' dòrtadh tron a' mhòr-ghoil chumhang seo. Tha an t-uisge luath agus fiadhaich. Tha neach-sàbhailteachd an seo gus sùil a chumail orm. Feuchaidh mi snàmh dìreach suas tron uisge geal, goileach seo. Anns a' chiad dol a-mach, chan eil an sruth ro làidir, ach an ceann greis, tha e mar gum bithinn a' sabaid an aghaidh neart na h-aibhne. Cho faisg! Bhiodh sin air cothrom fois a thoirt dhomh. Chaidh mo sguabadh air falbh leis an t-sruth. Deireadh na sgeòil. Chan e! Ma tha sibh eòlach orm, bidh fhios agaibh nach leig mi seachad an trì cho furasta sin. 'S ann a tha mi a' feuchainn cuairteag bheag chiùin a ruighinn far am bi e nas fhasa snàmh. Chan fhaigh mi ann. Tha e ro làidir dhomh an-diugh! Cha do dhearbh sin ach gu bheil an abhainn ro làidir snàmh suas an-diugh. Ach feumaidh gu bheil dòigh eile ann. Cha b' e snàmh ach leum. Feumaidh mi ràdh, chan eil càil air a shon ach leum. Ann am mionaid. No pressure, a Chaluim. Chan eil e mar gum biodh duine sam bith eile a' coimhead. Thàinig e beò!